Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot Tet a Tet. Ozordi nou size i lapes, en sekter ki tanzantan nou koz lo la. Ozordi se lapes artizanal, bann sanzman ki'n arive avek letan, tel ki sanzman klima, devlopman imen, ensidswit, e koman peser artizanal i vwar sa sekter ozordi e i enpakte lo zot. I en plezir pour mwan akey dan stidyo peser pour sa dernyen 25 an, Msye Terence Labrosse, i peser artizanal e i sorti Roche Caiman. Msye Labrosse, bonswar, en plezir pour annan ou dan Tet a Tet. Wi, bonswar, Patsy. Koman sa va? Byen, mersi. OK. Ou'n zwenn sa sekter 25 an pase, apre bokou travay ki ou'n fer avan. Akoz lapes, kwa ki'n atir ou? Ou konnen, lapes i konmsi mwan toultan kanmenm, mon lekol, mon papa in peser, mon bann frer in peser, mwan zanmen mon pa ti dakor pour vin peser. Mon ti travay, mon ti anploye, mon pa'n ganny travay dan gouvernman. Sa lepok, prezan mon napa swa. OK. Mon bezwen fer sa louvraz. OK. Be, ou'n kontan lapes artizanal? Wi, akoz mon papa in fer sa, mon bann frer in fer sa. Mon aprann mwan osi kanmenm, letan mon bann letan lib, mon pas ladan, mon aprann bann keksoz, mon konpran, mon devlope, mon konn konmsi par ker, en pe par ker, pa tou selman, konmsi mon pa'n al en peser lwen, en peser lwen, la lakot. Selman ou le met kazye. Met kazye, en ler ou al lapes, koumsa, mon la, mon montre mon de garson. OK. E toulede in swiv dan ou lepa? Toulede in swiv dan mon lepa. Ou konnen toultan nou dir, i annan en ta sanzman ki'n arive dan lanmer, lo koray, i annan dimoun i dir, a, sa bann keksoz ki letan syantis i dir, ou a dir in ganny egzazere. Ki ou'n obzerve, ou ki lo teren laba, ou ki dan lanmer, ki ou'n obzerve dan sa dernyen 25 an? I vre in annan sa bann sanzman? Wi, premyerman, i sanzman akoz, konnen Patsy, lontan, letan pa ti ankor fer konblaz, pwason i ti la menm la, obor, i vin preski pre obor semen kot vye semen ti ete. Pwason ti ariv ziska partou la, avan konblaz, ti annan kantite pwason. Ki bout Roche Caiman la nou pe koze, Wi, Roche Caiman antye, ziska Plaisance, partou, ziska Bri, ziska Ti Pari, mon konn sa bann landrwa antye, mon konn la par ker. Ti annan kantite pwason. Wi, ti annan paloud, menm ou apel Cascade, annan kantite paloud, sikore, tousala in disparet. Zourit, tousala in disparet, letan in fer konblaz, in fini, prezan in gat sa labote. Prezan ler in konble, prezan zot pa'n byen pran sa swen, prezan tou nou bann keksoz ki ti la avan, bann lanmous, bann paloud, tousala in ganny konble, bla Lespanny in kouver sa en bon oter. Prezan, ou konpran, in afekte sa landrwa, me prezan still konmela. Pandan tou sa letan, sa bla Lespanny i pa zanmen fini. I blansi deor partou, i al deor partou, aktyelman i pou detri koray. I afekte, i afekte. I afekte, wi. Prezan, nou pe vin en ler lasaler, lasaler soley, ou konnen Bondye ki'n kree sa, ou konpran? E lanmer, ler i so, koray i mor, ou konpran? E koumsa sa. Me sa vedir la konmela zot bezwen al en pe pli lwen konmsi, ki mannyer? Wi, be ou bezwen al pli lwen, napa soz, napa landrwa. Ou bezwen pli lwen. I dir, la, letan ou sorti Mahé, la, ou sot Ile aux Cerfs, i Marine Park, ou bezwen sot Marine Park pour al pli lwen. Ou bezwen ler ou kalkile, ler move tan. Nou napa landrwa. Ou konpran mwan? E, be, kalite pwason, sa osi ou vwar in sanze? Wi, be tou kalite pwason, tou kalite pwason i annan. Lontan ou tann dimoun ti dir dan Lesplanad ti mord bonit, bourzwa ti partou dan kannal Mahé, partou ti annan, tou kalite pwason ti annan. Mahé. Ou konpran? Pa ti al lwen, ou pa ti al tro lwen. Ou konpran? Pwason ti labondans. Me prezan tousala, letan in konblaz, in konble, i annan pwason ki'n disparet. Ou konpran? In disparet akoz bann koray abitye viv, koray, fler koray, in disparet, in ale, i konmsi in preski fini, ou pa konnen kote zot in ale, kote zot pa pe prodwi, me in afekte en kantite nou resours. Sa vedir nou'n koz, sa vedir problenm imen ki'n koze, me selman i annan son problenm Egzakteman, nou, klima, toulede. Wi, toulede. Nou pa boycott konblaz, nou konnen fer devlopman. Me selman, avan ti fer sa, nou pa'n ganny konsilte peser, nanryen, nou. Ou konpran? Petet nou ti kapab donn en pe pwennvi, konmsi en pe lide ki ti pou fer, nou ti pou kapab, nou bann lanmous, so, ti pou kapab pouse, nou pa ti bezwen al Anse Etoile, La Retraite laba, paloud ti pou ankor la, bann, ou konpran? Me zot pa'n servi nide, zis in fer sa, ou konpran? Me bann peser ki ou konnen, bann ki ou frekante, anfen, peser Roche Caiman, mon mazinen zot kominote peser i gran, ta dimoun ankor ki ou konnen, ki zot panse konmela zot bezwen al pli lwen? Ki rezyon ki zot pe konsantre zot lapes la konmela? Nou bezwen al deor dan Kanal Mahé, ouswa dan deor Sainte Anne. Konmsi an deor Sainte Anne laba Grand Rocher partou, be selman i annan de trwa peser, bann peser Cascade osi i vin la partou, prezan ou perdi, ou ler zot vol kazye, konmsi, kantite ou perdi, konmsi. OK, i annan dimoun ki vol kazye antre zot? Egzakteman. Dimoun i vole. Apre i annan dimoun ki vin plonze, i war, i vole, bann dimoun ki al lapes, i vole. Prezan ou bezwen, ou tranp kazye, ou bezwen pran prekosyon, tranp dan fon, prezan ler i move tan, ler delo i sal, ou pa pou war ou kazye, ou bezwen met bwe en pe dan fon. Ou konpran? Ou bezwen esper delo prop. En gro problenm konmela. Me kalite pwason i bon? Pwason i annan enn de kalite pwason. Ou konnen nou ganny kordonyen, kakatwa, bann soz koumsa, bann beri, ouze, tou sa la, bann pwason ou gannyen. Konpran? Zot vann ser? Non, i pa vann, nou pa vann, non, dimoun i akiz zot, zot vann ser, pa mwan ki'n dir. Non, premyerman, nou Roche Caiman, ou kapab demann, nou kapab kriy en bon pe piblik, en bon pe dimoun, Roche Caiman, zot ganny zot valer zot larzan. Toultan zot dir, Roche Caiman. Mon pa kapab blanm lezot landrwa, ou konpran, mon pa kapab dir. Selman Roche Caiman, ou kapab demann bann dimoun ki vin aste pwason, zot ganny zot valer zot larzan. Normal. Me i balanse avek ou bann depans ki ou pe fer, ou, konman en peser artizanal? Wi. Ler ou pe vann sa bann pri? Wi, kanmenm sa. Selman, ou konnen, ler i annan, ou gannyen, ler napa. Konpran? Ou pa gannyen. La pa bon, la move tan, la pa bon. Ou pa pe gannyen, ou perdi. Ou bezwen anmas sa ki bon, sa ki ou'n gannyen bo tan, pour ou ganny dan sa move tan. Ou konpran? Se bon, ou annan bon lantant avek zot bann dimoun. Wi, egzakteman. Ou'n koz lo kazye. I tre enteresan akoz mon rapel en letan ti annan lenplimantasyon enn bann mezir, se groser kazye ki ti pe dir, ou konnen, zot bann may ti tro ouver, prezan ti pe tyonbo nenport ki kalite lespes. Ki ou lopinyon lo la? Ou konnen, depi 19, en bon pe letan, depi 1900, kekfwa 1901, kazye in konmans, bann gran, bann vye peser in fer kazye. Ou konnen, sa lepok ti annan zis banbou, ti napa feray, ti fer kazye banbou. Prezan toultan zot in fer zot kazye, i ti may, i annan son groser. Konmela SFA i annan son groser, son limit ki donnen, i dir ou, i annan kazye ti may, kazye gro may, i annan son groser santimet ki donnen. Be toultan mon'n en pikpok, ler mon'n vin tranp kazye la. Konmsi mon demann mon papa akoz i fer sa kazye ti may. Wa? Mon demann li tou kwa akoz ki pa trap pti pwason. Prezan i dir mwan non, sa kantite pwason ki annan pa vin atrap pti pwason li. Akoz kote ou pou al vann bann pti pwason? Ou konpran? Ou pa kapab vin pran kazye pour atrap bann pti pwason, ou bezwen atrap pwason normal ki dimoun i kapab manze. I dir mwan koumsa, akoz in fer sa kazye ti may, ler ou met ou labwit ladan, swa ou lanmous, bann pti pwason i vini, i antre par gro may, i antre par may, i manz tou. Prezan ler bann ki gro i vini pour li antre ladan, i napa manze. Prezan zot pa antre. Prezan ler ki'n bezwen fer kazye ti may. Ou konpran? Lalwa lontan, ou ti ganny sarze anmenn pti pwason ater. Si ou anmenn plis ki 13 pti pwason, ou ganny sarze. Ou konpran? Ou pa kapab anmenn en kantite. OK. Ou konpran? Pour sa rezon ki kazye ti may in vini. Prezan kanmenm ou sey eksplik zot, kot SFA, zot pa pe tann ou. Akoz zot pa pe ganny konpran? Kekfwa zot krwar ou pe koz lalang. Ou konpran? Sa vedir ou an faver ki gro may, ti may? Mwan, Patsy, mon pa an faver ti may, gro may. Si banbou ti ankor la, nou ti pou fer gro may. Napa banbou, banbou in ganny detri, napa. Prezan ou bezwen fer fil, konmsi nou ti pou respekte zot lalwa. Nou bezwen fer fil. Prezan bann fil i tipti, bann fil i tipti. Konnen, en ler ou ganny bann wayer elektrik. En ler ou ti ganny gannyen la, ou aste. Me konmela ou pa gannyen. Sa i en pe pli red, ou kapab fer gran may, be sa bann pti fil i tipti. Ler ou fer gran may la, nenport pwason i sorti ladan. Ou konpran? Pwason i ouver akoz i en pe mou. OK. I ouver, ni en zourit ou pa pou gannyen. Rouze i sorti ladan, ou konpran? Sa rezon ki nou fer timay. Ou konpran? Kanmenm ou fer timay la, pwason i ouver menm li. Selman si ou fer granmay, ou pa pou ganny nanryen. Ok. Ou konpran? Savedir pa pe marse sa mezir pour zot. Sa mezir, ya, nou still fer sa. Mon pa konnen prezan zot pe fer lalwa. Mon pa konnen akoz mon'n diskit lo la, lo sa lalwa, lo sa. Mon pa konnen si lalwa pou aprouve, si lalwa pou pase, mon pa konnen. Selman zot annan bokou diskisyon, SFA i konsilte zot en kantite avan i pran bann desizyon, non? Non. SFA pa konsilte nou en kantite li. Ah bon? Non, non, non. SFA, byen rar ki i fer meeting ek nou. Byen rar ki ou war li vin fer en meeting ek nou pour bann keksoz koumsa. Petet enn ler zot dir koumsa, zot fer meeting dan biro brans, bann soz. Enn ler sanmenm sa ki ou war, enn ler bann peser pa le vini. Akoz? Ou konpran? Peser i annan son pwennvi dan bann soz, kekfwa zot, ler zot vini, zot pe koze, zot pa pe tande sa bann zafer, ou konpran? Laplipar peser pa le vini. Zot bann pwennvi pa ganny pran kont, pa ganny pran kont, wi, personn, kekfwa kat, senk peser ki vini koumsa. Me zot organiz zot byen dan lasosyasyon, zot? Wi, partou landrwa ki annan lasosyasyon, lasosyasyon, wi. Parey nou, sa ki'n pase dan en meeting, nou ale, nou rankont kanmarad, ou konpran? Nou rankont kanmarad, me pa tou landrwa. La, zis mwan, peser Roche Caiman, ki pe defann tou bann peser Tranper Kaziye, lo sa zafer timay, granmay, bann soz. Pwason ki pe pase. Mwan ki pe la, wi, mwan ki pe dispit lo la. En pe letan pe ale. Wi, konpran? Se mwan premye, mon pa ti la, mwan. Ok. Letan ti fer sa plan, mon pa ti la. Ti annan chairman ti ankor la, depi lot Florent Paul ki ti la. Li ki'n soz laba, i pa'n zanmen eksplik nou. Ok. Ou konpran? I pa'n zanmen koz ek nou, eksplik nou bann zafer. Prezan ler mon'n vini, mon'n zwenn bout. Ok. Savedir zot annan en bon pe defi, zot, en bon pe challenge. Of course, nou annan en bon pe challenge. La ki zot pli gro problenm la, an term lapes konmsi? Wi, la, parey nou, nou napa landrwa. Nou landrwa in konble, nou napa landrwa pour tranp kazye, la i move tan. Nou pa konnen kote ou pou ale. La dan kannal, ou al Kannal Mahé, partou enn de landrwa, ou al deor, deor partou. Enn ler ou bezwen al Lapwent Lari, ou pa kapab al Lans Etwal laba, bor laba, bann la pou vol ou. Ou pa bann dimoun, ou konpran? Ou napa soz, ou debat, debat koumsa, ziska zour i kalme, ki ou kapab fer al pli lwen, al bann lot landrwa. Me lapes laliny? Wi, lapes laliny, nou, enn ler ou ale dan botan, nou al lapes bekin, nou al lapes bekin, karang, bann sonde koumsa, lapes enn de bann soz, pwason, pwason fon, koumsa. Me resaman, ti annan kek lakizasyon kont zot, akoz nou konnen Sesel i met bokou lanfaz lo konservasyon, e resaman ti pe dir, a, sa bann peser, zot pa serye, zot al lapes dan park maren, kan zot konnen sa bann landrwa i proteze. I ti vre sa bann lakizasyon kont zot, i pe arive? Ou konnen, mwan osi mon'n tande sa, mon'n tann Prezidan pe koz lo la, mon'n tann Sekreter Patel in koz lo la, i ve dir ler nou vin dan Marine Park, ti annan en kantite kordonnyen, zot ti war, la i pou vini. Petet la i fek ale 28, i pa pou war kordonnyen, i fodre vin 29, la i kalmi. Be, i dir tou laplipar pwason ki anmenn Roche Caiman, i sorti dan Marine Park. Eksplik ou. Petet i vre, nou pa anmenn sa bann pwason, pa sorti dan Marine Park li. Dan 28 kekfwa enn ler ou ganny sans, ou al tranp de kazye, i vante, enn ler ou pa konnen kote ou pou ale, pou ganny ou ti lavi. Akoz ou demann, enn ler ou demann ou lekor, a be se akoz i fer sa, pa ti. Be, letan ou get Marine Park, etranze, bann lot pa pe respekte Marine Park. Sekreter Patel, Prezidan pa'n war sa bann keksoz li. I dir, Sid Afriken in vin Sesel, reste partou Ile aux Cerfs, zot in vin fer zot lakaz, in vin reste trankil, zot in servi bato vidye, zot in mont antye lo koray, zot in, mon war crane pe redi pour antre anndan, pour vin met ros pour bar zot, pour fer kalmi, pour kapab met zot bato. Zot pa war sa dan Marine Park, ou pa kapab fer sa. Ou pe vid sa bann ros lo koray partou, ou pe detri resif, ou pe detri sa, pa'n war bann gro bato, bann bato yacht. Ok, les li mon pa nonm serten keksoz, pa nonm non. En ta bato i vini, in zet lank dan Marine Park. I kraz koray, ler i redi son lank, i mont depi koray, tou ansanm i kase. Ou'n vwar? Ya, kantite, kantite, still i ankor annan pe mouy bato dan Marine Park. Dan Marine Park, sipoze annan en landrwa, i annan bwe, zot, Marine Park i met zot bwe, Sa bato i vini, i anmar lo la. Ou konpran mwan? Napa nanryen pour kase. Me bann bato i ankor still pe fer sa bann zafer. Letan ou war sa, ou leker i fer mal, ou en Seselwa. E ler i demann ou tranble pti kazye. Ou konpran? Ou ganny ou lavi. Si ti napa tou bann zafer, ou ti pou respekte Marine Park, normal. Parski la nou'n sorti, mwan ek mon garson, nou'n sorti, nou bezwen al tranp kazye en lot landrwa, al ovan. Si mon pa pou nonm non, pangar bann zafer malis, zis SFA ki konnen, nou'n sorti pour nou envite. Ou konpran? Nou envite, akoz nou napa landrwa pour al tranp kazye Marine Park, nou al lot landrwa. Prezan si ou so laba, kot ou ete laba anler, si ou nonm sa, dimoun i kapab al lev problenm ek ou, ou konpran? Nou envite menm nou, ou konpran? Prezan napa en gouvernman ki'n vini, en minis lapes ki'n vini pour vin diskit ek nou, kote Marine Park i pase, kekfwa anndan ti a protez anndan, deor brizan ti ava les nou, petet ler pe botan nou ti kapab fer en, ganny en pti lavi. Personn pa'n soz sa. Zis zot koz Marine Park, respekte anndan, anndan, oke. Pwason i antre anndan, i a grosi, i a soz, nou soz, selman zot ti devret vin kot nou, ni SFA pa'n zanmen fer en meeting ek nou pour diskit sa. Nou'n deza, mon'n deza anmenn, en fwa mon ti anmenn Bernard Georges dan bato pour al gete pour soz, kot bann soz pe pase, apre pa'n fini, zot pran tou landrwa. Prezan nou, nou'n ganny landrwa in konble, nou napa landrwa. Eden Island in konble la, byento i pe met bann bwe, en ler ankor i pou anpes nou vin tranp partou obor, pour nou aret tranp kazye obor partou. Me ki lager zot pe fer lo sa kote, zot, konman en lasosyasyon? Konman zot pe pouse? Ki mannyer zot pou sirmont tou sa bann defi ki ou pe dir mwan, ki paret bokou? Wi, nou pa konnen, nou pe konnen nou lasosyasyon avan petet pa ti pe marse, la nou pe esey fer en pe zefor, nou'n sanze, nou fer en pe zefor pour nou kapab tann nou lavwa, nou pa konnen si zot pou tann nou lavwa, ou konpran mwan? Toultan, mwan dan meeting toultan. Mon pouse pour nou lavwa tande, be ou pa konnen, ou konnen, ou malere, bann la pa tande ou lavwa malere. I tann bann boug annan gro bato, bann gro bato, zot koze, bann gro lasosyasyon, yacht, bann soz, sa i koze, zot tande, ou konpran? Be ou pti, i pa tann ou pti lavwa malere ou. Ou konpran? Ou ganny kraze tou kou. Malere i fini, i fini malere. Ou toultan mizer nou. Msye Labrosse, ou osi lo sa komite la, ou'n mansyonnen pli boner sa nouvo plan zesyon plato Mahé pour bann peser artizanal e longline, zisteman pour protez serten lespes. Peser Praslin ki ti fer sa letid, me selman la tou dimoun i enplike pour diskite, me selman spesifikman lo kordonnyen. Koz en pti pe lo sa lespes ki ou'n obzerve pandan tou sa bann lannen, ki ou panse lo sa plan? Oh, nou pa pou koz zis lo kordonnyen, premyerman, me mwan, i annan pti bourzwa, i annan pti zob, i donn ou 32 santimet pour atrape. Si pa anba sa, ou bezwen large. I normal i ptipti. Konpran? I normal i ptipti, nou larg li. Petet i annan peser ki pou kros ek nilon, i pou krose, petet i kapab ariv anler, serten, akoz i en pe fonder, i pou mor. Konpran? Pa tou ki pou viv. Selman parey nou dan kazye, nou gannyen, petet i ankor vivan, nou large. Konpran mwan? Sa mon dakor mwan. Dakor? Selman, ou pa pe protez bourzwa la. Ou konpran? Protez bourzwa. Akoz ou pe protez bann ptipti, letan i ariv 32 santimet, i pa ankor prodwi li. Ou konpran? I ankor ptipti li. Ou pe re-atrap li ankor la, ou'n protez li ptipti, ou atrap li a groser. Bourzwa, ler ou pe protez bourzwa, ler zot pe dir protez bourzwa, ou met en bann, 6 mwan ou pa lapes, parey in fer avek Babara, avek Oumar, 6 mwan pa lapes, zot pa pou kapab fer. Akoz? Pou ganny problenm ek peser. Touris i le manz bourzwa, bann zafer, pa pou sa, ou konpran? Zis bann pti bourzwa ki zot pe proteze, pti bourzwa, eski sa i an groser? Ou konpran? Sa bann... Pour li ganny letan reprodwi. Wi, ptipti, be ler i gro, ou fini atrape. Ler i ariv 32 santimet, ou pou atrap li. Ou konpran mwan? Prezan, i annan peser i atrap, petet in arive 30 santimet, 31 santimet. Ou bezwen large la. Petet la i ganny 100, i kapab vann enn 100 roupi, i lapes 10. I ganny li 1000 roupi. Ou konpran? I bezwen large, i pou fer lapenn pour li. Prezan ler ou demann en pti rekonpans ou bann peser, zot pa oule. Konmsi si nou pe large, donn nou en pti rekonpans, ou konpran? Petet in kost 10, in kost 12, in ganny 1200 roupi. Mwan, mon pe dir ou, i vann 100 roupi, pa pli ba. 100 roupi, be i ganny 1200, i ganny 1000, i ganny en pti larzan, be la i bezwen large, i napa nanryen. Ou konpran mwan? Me zot large, eski zot large? Ou pa konnen, lekel ki monitor ki zot large? SFA pou monitor ater. Ou konpran? Napa laprev. Napa laprev, bann la i kapab kasyet. Egzakteman. I annan ki'n ariv sa groser 31 santimet, pou krwar i pou large. I fasil ou krwar pou enplimante sa? Zot fer, zot pase, zot monitor. Zot veye, selman. Peser i kapab kasyet. Ou kapab fer en lot dimoun vin zwenn mwan dan en lot bato, pou debark en lot landrwa. Be wi, egzakteman. I pa zis peser atrape, i pe anpes dimoun manze. Be dimoun pou aret manze. Si peser in anmenn ater, mon'n aste, pa mon tor. Peser problenm. I pou dir ou pa ganny drwa aste osi. Be mon pa konnen peser in vann mwan, mon pa pe vin mezire, non. Me selman ki ou panse lo sa kote ki dir tenir en pe letan, akoz letan zot in obzerve, si nou tenir en pe letan dan sa lespas, reprodwir, nou lapes en lot landrwa, zot ganny letan refer. Ou oke avek sa kote les zot refer pour en pe letan? Wi, be Sesel, kote nou, akoz bourzwa ler i vin ponn, i vin ponn lo sek, ou konpran, i vin ponn en landrwa en pe lo sek pour zot, son pti bourzwa grosi. Zis nou bann pti peser ganny afekte. Ou konpran? Bann gro peser pa ganny afekte akoz laba deor ki zot ganny bann gro. Zot ganny bann gro. Nou, nou pou ganny afekte, be nou pa pou ganny nanryen nou. Ou konpran mwan? Nanryen nou pa pou gannyen. Nou bezwen larg tou ziska sa groser. Ou war? Me ki nou fer ek sa plan, savedir nou enplimante, i bon, nou diskit plis? Wi, zot pou enplimante, in fini akoz in donn, la in fini, le 1er Oktob pou al pase sa lalwa. Ou konpran? Selman ou santi pa bon pour zot bann pti peser artizanal? Wi, nou ganny afekte, parey in dir, oke, i donn ou 25 kazye pour tranpe, i oke. I donn ou sis kazye pour lapondant kordonnyen. Ou war? Isi Mahé, napa bokou, napa landrwa byen byen ki lapondant. Ti annan zis kot nou la, ti annan Grand Rocher la, de pti landrwa la. Ou pe dir kot nou? Ki bor? Konmsi dan nou rezyon. Oke. Zis la. Apre, partou anler laba, an montan Lapwent Larue, Anse Royale. Apre, mon krwar Anse aux Pins, ti annan en landrwa tou, Anse aux Pins. Ti annan en landrwa. Anse Royale napa, bann lot napa, kekfwa lontan, mon pa konnen. Be Praslin pli bokou lapondant, ou war? Lapondant i Praslin. Sakenn i tranp sis kazye, aswar pou anmas ou kazye, ou konpran? Ou tranpe sis lizour, 6 er ou tire, ou met 6 er bomaten. Ou war? Kanmenm sa, i pa pe protez zanmen, i pe protez kordonnyen, i pe protez sa. Bondye i konnen ki'n kree li, Bondye, en ler, Bondye i fer, i annan en pe kordonnyen ki vin ponn, ou ganny sans war, i sorti ale, i al lot landrwa ki ou pa pou konn, ou pa pou al dekouver. Ou konpran? Akoz si pwason i fini, nou osi nou bezwen fini. Ou konnen, Bondye ki'n kree tou sa la, ou konpran? Nou pa pou kapab soz, ou konpran? Zis lalwa i pe ganny pase koumsa menm, pe soz, ou konpran? Ou bezwen aksepte sa lalwa. Ou konpran? Zot pe fer sa, zot pe konmsi en konmansman. Zot in obzerve, ou pa krwar pour dir sa ki zot in obzerve? Petet zot in fer, zot in obzerve. Pa tro letid kanmenm, zot fer en letid. Se mwan, mon tranp kazye lapondant, kordonnyen, parey i pe dir, aswar 6 er, tir ou kazye, met 6 er bomaten. Aswar kordonnyen pa antre dan kazye li. A wi? Kordonnyen pa reste lo koray li. A bon? Ya, i sorti ale li, i vin lannmen lizour, i kapab 6 er edmi, i kapab 7 er, ki pou vin lo sa koray. Petet kekfwa i konnen i annan bann bebe ki kapab vin la, ou konpran? I sorti zot ale, ou konpran? Pwason ki pou antre ziska petet 4 er, pa konnen si ziska 5 er koumsa. Ou konpran? Apre 6 er, ou met ou kazye si ou le ziska bomaten, zanmen ou pou ganny pwason. Ou a esper lizour, kekfwa dan 8 er, 9 er, ki ou a leve la, ou a ganny pwason. Nou'n fer letid koumsa, nou'n abitye sa bann keksoz koumsa. Ok. Voilà, petet Praslin nou pa konnen ki zot soz, ou war. Ki zot, ya. Praslin i pli for lapondant, ou war. Praslin ti atrap en kantite kordonnyen. Praslin ti devret mete zot osi. Parey Msye Green pe dir, in blok Baie Sainte Anne, vann nor, vann sid, large. Mwan, mon pa war sa nanryen ditou, mwan. Baie Sainte Anne, tou bato i pase lapas la, ou konpran? Vann, in fini anndan, in konble partou. Napa landrwa pour tranp kaze bokou. Landrwa. Pwason i dan bann lapas la, pa tou pwason ki antre bokou. Kanmenm vann nor. Ou konpran? Sa ki mon ti a kontan, mon ti a war li met 6 mwan lapondant, pa tyonbo kordonnyen. Sa i ti pou'n fer gran manman progre. Sa mon ti ava aksepte. Ou konpran, pe protez sa. Les sa bann kordonnyen ponn. Sa wi. OK. Pa reste nou bokou letan. Dan lepase nou'n tann bokou koz lo aquaculture, fish farming, kot aprezan nou pe al, nou'n konmanse anfet Sesel. Ki ou panse lo la? Anfen, zot pe fer sa pour ganny pwason, be selman nou pa konnen si pwason i pou dan bon, i pou ganny menm gou akoz pe ganny prodwi an kaptivite. Be wi, bann manze ki pe manze. Ou pa konnen si i pou vin en lot malad, ek nou, nou pa konnen tou sa la, wa. Biznes sa, ou konpran? Nou, zot fer akoz biznes, ou konpran? Nou, nou pa konnen. Petet zot ava ganny bokou bourzwa, zot ava soz, sa ki zot prodwi, zot ava gannyen. Ou pa kapab defann zot, ou konpran? Zot pe eseye, be selman ou pa konnen si pour lasante i pou normal. Ou konpran? Akoz ou pa pe manz normal, zot pa pe viv normal, ki zot ti abitye viv, sa bann pwason. Pou napa lenpak lo zot biznes pour zot? Zot ki la deor? Non, i pa pou, petet nou kapab dir ou, bann gro peser lwen, konzele, bann soz, petet nou pa konnen. Ou konpran? Si kantite pwason ki pou prodwi, bann soz, akoz deza i dan vann nor, bann la i konplet, pwason pa vann, parey bourzwa pa vann. Prezan, ou konpran? Bourzwa pa vann? Wi, bourzwa pa vann. Bourzwa pa vann, lavant i tonbe, tou i annan, selman vann swet napa. Ou konpran? Vann swet napa. Wa? Akoz en kantite peser, mon tann konplent, pwason bourzwa pa vann dan vann nor, en kantite partou. Tou sa bann dimoun, bann aster ki aste, i dir ou koumsa, be la nou plen la. Si ou le, si ou pe vann 100, si ou vann 75, ou a donn mwan, ou a vann 50, 60. Ou konpran? Koumsa napa bokou, selman si ou vann bon marse, zot ava aste. Msye Lamothe, dernyen pti kestyon, mon konnen parey ou pe dir zot annan bokou defi e lotorite konsernen pa neseserman pe ekout zot, zot pe seye konman lasosyasyon pour sey pouse. Ki ou konsey pour bann dimoun ki pe pran desizyon? Ki ou pou dir zot? Wi, avan zot fer desizyon, zot bezwen ekout nou, bezwen ekout peser. Pa kapab ekout zis bann alimanter bato, bann gro gro soz, ou konpran? Bann ki annan larzan, ou ekout zot lavwa, be nou bann pti pti, ou pa ekout nou. Dan Sesel. Dan Sesel pe ariv sa li, ou konpran mwan? Nou bann pti malere, pa pe tann nou lavwa tande. Nou tann zis bann gro blan, sa bann dimoun gro, sa ki dir, zot ekoute, i pase, be ou pti pti, i pa pase. Sa ki nou le anvoy lavwa bann lotorite. Zot ekout nou en kou, nou soufer, nou pti pti ki pe soufer, malere ki soufer. Ou konpran mwan? Ou bezwen ekout nou, ou pa kapab ekout zis bann ki anmenn gro larzan, pe pey sepa konbyen taks, sepa konbyen taks, i normal. Be nou, nou pou toultan soz deryer menm. Selman toultan i dir, konnen bann peser in byen pase, zot ganny sibvansyon isi, ensidswit laba. Zot in gannyen sa bann kalite lasistans pandan lannen. Konnen, avan ti pe donn nou, parey masin, ti donn nou larzan konmsi i redwir, i tir en taks lo la. Apre, i donn nou sa pti konsesyon fuel, be sa konsesyon fuel, konmsi ou bezwen pey pas ou sa marti. Plito ou pa donnen, si nou pou pas marti. Ou konpran? Plito reste koumsa menm, na debrouye. Wa. Be OK. Mersi bokou. Mon swete ou avek ou lekip, mon swete lotorite in tann ou ozordi, bann defi, bann konsern ki zot annan. E kekfwa, i ava annan sa diskisyon, i ava annan sa lapros. Mersi pour vin dan Tet a Tet, mon byen kontan pour annan ou dan progranm. E wi, mersi, Patsy. Vwala, nou size lapes artizanal, en size ki mon swete in enteres ou. Mersi byen pour ou ki'n swiv, e Tet a Tet ava retournen lendi prosen, menm ler, avek en lot size. Bonn kontinyasyon lo SBC.